ขอแสดงความยินดีในการมาของท่านทั้งหลายที่มาสู่สถานที่นี้ในลักษณะอย่างนี้คือหาความรู้ทางธรรมะที่เชื่อว่ายังขาดอยู่ขอแสดงความยินดี First of all, let us express our joy that you have all come here in this way, meaning that you have come here looking for Dhamma. The fact that you have come here demonstrates that you still feel there is some lack of Dhamma in your lives. And so we express our joy that you have come here with this very important objective. ดังนั้นในครั้งแรกนี้ก็จะพูดถึงสิ่งที่จะทำให้รู้จักธรรมะ introduction ของสิ่งที่เรียกว่าธรรมะเป็นข้อแรก So the first thing for us to talk about is that which will help you to understand Dhamma. So our first topic today is an introduction to Dhamma. ความมุ่งหมายของธรรมะแบ่งได้เป็นสองอย่างอย่างแรกที่สำคัญที่สุดคือป้องกันไม่ให้ความทุกข์เกิดขึ้นมาได้ก็ไม่มีปัญหาเพราะความทุกข์เกิดไม่ได้อย่างที่สองถ้าความทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วก็มีวิธีที่จะกำจัดออกไปขอให้เข้าใจว่ามีสองความหมายและความหมายแรกนั่นแหละสำคัญที่สุด The purpose of Dhamma has two aspects. The most important aspect is to prevent the occurrence of dukkha, of suffering, of mental pain and disease. The second aspect of the purpose of Dhamma is to get rid of any dukkha that does arise. If any suffering happens, then to overcome it, to get rid of it. So this is the purpose of Dhamma. But be clear that the first one is the most important. ที่นี่มีข้อที่ต้องสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่าเราเอาคำว่าศาสนามาใช้กับสิ่งที่เรียกว่าธรรมะเรียกธรรมะเป็นศาสนาไปเสียเอาธรรมะไปทำให้เป็นศาสนาไปเสียนี่ก็เลยมีความสับสนบ้างขอให้สนใจแค่ธรรมะในฐานะเป็นความจริงเด็ดขาดสูงสุดของธรรมชาติหรือตามธรรมชาตินั่นแหละเรียกว่าศาสนาบางทีเรียกธรรมะบางทีเรียกศาสนานี่เคยอย่าให้ไปสับสนปนเปกันคำสอนเรื่องธรรมะคือศาสนาธรรมะคือเรื่องดับทุกข์ Now Dhamma has been associated with what is called religion. And in the minds of most people, the two are all mixed up, and this often leads to quite a bit of
confusion and turmoil. Dhamma is Dhamma, and religion is a somewhat different thing. But the two are associated, but then we go and tend to mix them up. Dhamma is just the truth of nature, the way things are naturally in this world. Religion is not the Dhamma itself, but religion is teachings about the Dhamma. We should understand this distinction. It will save us a lot of trouble. So Dhamma is the natural truth, and religion are the teachings about this natural truth. Please don't confuse these or mix them up. ทั่วไปทั้งโลก จะได้ยินกันแต่คำว่าศาสนาศาสนาคำว่าธรรมะธรรมะมีเฉพาะแห่งน้อยมากแต่เดี๋ยวนี้ค่อยดีขึ้นมีคนรู้จักสิ่งที่เรียกว่าธรรมะธรรมะมากขึ้นเราจะต้องรู้เรื่องธรรมะกับเรื่องของศาสนาให้ถูกต้องอย่างนี้ Religion is something that is everywhere. Wherever you go in the world, you can find religion. However, Dhamma is understood in only a few places. This is one of the differences between Dhamma and religion. However, things are improving. More people are understanding Dhamma. And so this is good. Please do your best to distinguish the two, Dhamma and religion. การสอนธรรมะนี่คือศาสนาตัวธรรมะตัวสิ่งที่จะแก้ปัญหาจะดับความทุกข์ตัวคำสอนเรื่องนั้นมันเรียกว่าศาสนาท่านจงสนใจในสิ่งที่เรียกว่าธรรมะธรรมะให้มากที่สุด Dhamma is the thing that will solve problems. Dhamma is that which will end the problem of suffering. Religion is just the teachings about this Dhamma which will end all problems. So this is the difference. You most of all, of course, need to be interested in Dhamma itself. If instead we're interested just in religion, it may distract us from the actual Dhamma, which is what will solve our problems. ทีนี้ก็มาดูกันที่ตัวศาสนาหรือธรรมะที่เอามาสอนผู้สอนคือพระศาสดา ก็สอนโดยหลักที่ต่างกันอยู่เป็นสองอย่างโดยส่วนใหญ่ต่างกันอยู่เป็นสองอย่างคือพึ่งตนเองอย่างหนึ่งแล้วก็พึ่งผู้อื่นอาศัยความช่วยเหลือของผู้อื่นนี่อีกอย่างหนึ่งท่านดูว่าอะไรมันจะเหมาะกับคนเหล่านี้ท่านก็สอนให้เหมาะกับคนเหล่านี้ในที่บางแห่งสอนพึ่งตัวเองในที่บางแห่งจึงสอนให้พึ่งผู้อื่นนี่เป็นการกระทำของศาสดาเขาเห็นว่ามันเหมาะอย่างไรเราเลยมีศาสนาเป็นสองชนิดคือพึ่งตัวเองกับพึ่งผู้อื่น Let's now take a look at religion.
the teachings about the Dhamma, the natural truth. Each religion begins with a founder, a great person who has had profound insight into reality. And then from the different founders arise different religions. There are two basic kinds of religion in the world. We can distinguish them in two basic ways. One are the religions of relying upon oneself. And second is relying on others. So relying on oneself is one way, relying on the others is the other type of religion. This has to do with how the founders saw things in the time and place where they lived and taught. They looked at people then and there and saw what was appropriate for them. And so some taught in the way of relying upon oneself, while others taught relying on others. This depended on the needs and background of the people in each time and place. And so in this way we now have in the world two basic kinds of religion. The religion of relying on oneself and the religions of relying on others. โดยทั่วไปคนเราตั้งแต่เกิดมาเป็นเด็กมานี่จนโตเราก็เคยชินกับการพึ่งอาศัยผู้อื่นมากที่สุดนั้นศาสนาที่มีหลักการพึ่งผู้อื่นจึงได้รับการต้อนรับง่ายในลักษณะเป็นโพสิทีฟแต่พอมาถึงการพึ่งตัวเองนี่ไม่เคยมีใครชอบก็จะมองเป็นแง่เนกาทีฟไปเสียแต่ที่แท้แล้วท่านจะต้องระมัดระวังให้ดีว่าตัวท่านเองมันเหมาะกับวิธีไหน From childhood, we live in this world depending on others, relying upon others. From childhood up until adulthood, we're constantly relying upon others. And so a religion of depending on others is something that's very familiar with most people. It's easy for the majority of people to accept because they already have an inclination in this way and they see it as being positive. The other form of religion of depending on oneself, this seems to the ordinary person as being negative, and so they may not be so in favor of it. And it's much harder for the average person to follow the religion of depending on oneself. In fact, however, it's very important that you be most careful and take a good look and see which kind of religion is appropriate for you yourself. เมื่อกล่าวถึงพุทธศาสนามันมีธรรมะในลักษณะที่เป็นการพึ่งตัวเองหรือช่วยตัวเองมันมีความเด็ดขาดลงไปอย่างนี้เป็นหลักธรรมะที่สอนการพึ่งตัวเองไม่ต้องพึ่งผู้อื่นท่านจึงรู้ไว้เป็นการล่วงหน้าว่าเรากำลังมาฟังธรรมะประเภทที่ทำให้มีการพึ่งตนเอง Now when it comes to Buddhism, a fundamental principle of Buddhism is relying upon oneself. This is most basic and absolute in Buddhism, that one must depend on oneself.
So in coming here, you should be aware of this in advance, that you'll be hearing about the Dhamma, which is for relying upon oneself, for helping oneself, rather than asking others to help us. อีกอย่างหนึ่งซึ่งควรจะทราบให้ยิ่งขึ้นไปนั่นก็คือความเชื่อสำหรับพุทธศาสนาไม่ต้องการให้เชื่อผู้อื่นไม่ต้องการให้เชื่อผู้อื่นแม้แต่ศาสดาของตนเองนี่มันแปลกมันเป็นประชาธิปไตยที่มากเกินไปไม่ต้องเชื่อแม้แต่ผู้สอนไม่เชื่อผู้อื่นแม้แต่ผู้สอนให้เชื่อตัวเองโดยการมองให้เห็นเหตุผลที่มันอยู่ที่สิ่งที่จะกระทำนั่นว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เชื่อการมองเห็นของตนเองสรุปความว่าพุทธศาสนาเชื่อตัวเองพึ่งตัวเองแล้วยังเชื่อตัวเอง Further, another thing to consider is the matter of belief. Buddhism is also very clear on the point that one is not to believe others. In Buddhism, there is no need for faith in others, whether in our friends or teachers or books or gods or whatever. Buddhism teaches that one must have faith in oneself. That is the only true thing to believe, is what one sees for oneself, to see the causes and results of things clearly for oneself. That is where we put our faith in Buddhism. This makes Buddhism perfectly democratic, because in Buddhism we don't even have to believe the Buddha. Instead, we believe what we see for ourselves through our own insight and understanding. So in Buddhism, there's no believing in others, there's no relying in others. We rely upon ourselves, help ourselves, and believe in ourselves. ดังนั้นเราจึงมีสิ่งสูงสุดกอดสิ่งสูงสุดแยกกันอยู่เป็นสองชนิดพวกหนึ่งมีกอดอย่างบุคคลมีกอดอย่างบุคคลตามที่สมมติขึ้นอย่างไรแล้วก็อ้อนวอนขอส่วนพุทธศาสนานี้มีกอดอย่างไม่ใช่บุคคลแต่เป็นกฎ พูดคำว่ากอดให้สั้นเหลือเป็นกฎล่อกฎของธรรมชาติกฎของธรรมชาติไม่ใช่เป็นบุคคลเป็นความจริงอันเด็ดขาดของธรรมชาตินี่เป็นกฎในฐานะเป็นกฎของธรรมะในฝ่ายพุทธคือเป็นกฎอย่างบุคคลของฝ่ายอื่นเป็นกฎอย่างกฎของธรรมชาติเนี่ยของชาวพุทธ This then leads to two kinds of God, or two kinds of gods in religion. The religions of relying upon others naturally have a God that is a person, that is conceived as in personal terms, someone who we pray to and worship and beg to or plead to, please help us. This is one sort of God. The other kind of religion of relying upon oneself has a different God, a God which is not a person, a non-personal God. This God of the religions of self-reliance is in fact not a person, it's a law.
When we hear the word God, we think of the Thai word got, which means law. And this in Buddhism is God, the fundamental and absolute universal law of nature, the absolute truth of nature, of reality. This is the God of Buddhism. So we should learn to tell the difference between the personal God who we pray to and ask for help from, and the God of Buddhism, which is the fundamental law of nature. ด้วยเหตุนี้มันจึงเกิดมีการอ้อนวอนขอร้องอ้อนวอนเป็นสองชนิดคืออ้อนวอนขอร้องขอให้ช่วยนี่ก็เป็นการอ้อนวอนแบบหนึ่งเมื่อจะต้องพึ่งผู้อื่นที่ในพวกที่ยังพึ่งตัวเองก็มีการอ้อนวอนเหมือนกันใช้คำว่าอ้อนวอนเหมือนกันแต่อ้อนวอนด้วยการพยายามทำให้ดีที่สุดให้ตรงตามคำสั่งสอนให้ที่สุดให้ถูกต้องที่สุดนี่เป็นการอ้อนวอนในศาสนาที่มีพระเจ้าอย่างกฎอย่างไม่ใช่บุคคลการอ้อนวอนมีอยู่เป็นสองแบบอย่างนี้ And so this leads to two kinds of prayer. Each kind of religion has its own characteristic form of prayer. The religion that relies upon others and has a God, a personal God. In this, the form of prayer is to ask for help. Please help me, please help me. The other form of religion also has prayer, but it's a different form of prayer. In the religion of relying upon oneself, then the prayer takes the form of effort, of trying to do one's best, always striving to do one's best, to become better, to understand things for oneself, to help oneself. This is how prayer is in the religion that has no personal God, but has a God which is the law of nature. การที่ท่านมาศึกษาธรรมะและปฏิบัติรีทรีตอย่างนี้ไม่เท่ากับมาศึกษาหาวิธีที่จะอ้อนวอนกอดแบบที่เป็น impersonal ให้รู้วิธีที่จะปฏิบัติอย่างไรและปฏิบัติให้ดีที่สุดในลักษณะเป็นการอ้อนวอนไม่ใช่ขอโดยตรงแต่พยายามปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎที่สุดอ้อนวอนต่อกฎเหมือนกับที่ฝ่ายโน้นอ้อนวอนต่อบุคคลท่านเตรียมตัวไว้สำหรับจะศึกษาวิธีอ้อนวอนกฎอย่างไม่ใช่บุคคลอย่างที่เราจะศึกษาและปฏิบัติสมาธิภาวนาต่อไป So when you come here and join this course, what you're doing is coming to learn about the prayer, the form of prayer for worshiping or for praying to the impersonal God, the law of nature which is no person or individual. So we come here then to learn how to pray in this way. This will require that you pay careful attention, that you try to the best of your abilities to understand and put into practice the things you will be hearing about praying to the impersonal God. So please listen carefully as we continue and talk about meditation and related subjects. ในพุทธศาสนานี้ไม่มี dogmatic system สำหรับเชื่อสำหรับอ้อนวอน
ไม่มีอย่างนั้นแต่มีความจริงที่ต้องศึกษาให้รู้ความจริงของธรรมชาติเรียกว่ากฎของปฏิจจสมุปบาทว่าความทุกข์เกิดขึ้นอย่างไรความทุกข์ดับลงไปอย่างไรท่านสังเกตเห็นท่านเข้าใจแล้วท่านจึงปฏิบัติตามนั้นนี่เราไม่มีด็อกมาติกซิสเต็มแต่มีความเชื่อที่มาทีหลังของปัญญาเมื่อฝ่ายอื่นมีความเชื่อก่อนมีปัญญาฝ่ายนี้มีความเชื่อทีหลังปัญญาเห็นชัดรู้แจ้งชัดลงไปแล้วจึงค่อยเชื่อแล้วก็ปฏิบัติตาม In Buddhism, there is no dogmatic system. If it is presented in this way, then it is presented improperly. In Buddhism, rather, there is just the call to study nature, to pointing to nature and encouraging us to investigate it in order to see the truth of nature for ourselves. In Buddhism, this is discussed in terms of what we call dependent origination, which is the explanation of how dukkha, how inner suffering arises. In Buddhism, then, we are asked to investigate the reality of nature which we are a part. And then through seeing, to look deeply into reality, then through looking, seeing it. Once we have seen what is happening, then we practice accordingly. This is how it is in Buddhism. So Buddhism is a religion where belief comes after wisdom. Wisdom is the understanding that comes when we see things directly for ourselves. There are other religions in which faith or belief comes before understanding. But in Buddhism, one is asked to believe only in what one sees and knows directly for oneself. ดังนั้น การหลักสูตรหรือการปฏิบัติของเราที่นี่จึงมีการเรียนเรื่องกฎของธรรมชาติที่เป็นความจริงเกี่ยวกับการดับทุกข์ที่เรียกว่ากฎปฏิจจสมุปบาทนั้นนะก่อนเรียนก่อนในฐานะเป็นความรู้ที่ต้องเรียนว่าทุกข์เกิดขึ้นอย่างไรทุกข์ดับลงไปอย่างไรพอมาอีกขั้นหนึ่งก็คือการปฏิบัติทีนี้ไม่ใช่เรียนแล้วปฏิบัติถ้าเรียนก็เรียนด้วยการปฏิบัติปฏิบัติอานาปานสติเพื่อทำจิตของเราให้พร้อมที่จะปฏิบัติตามกฎแล้วก็ปฏิบัติตามกฎแล้วเราก็ดับทุกข์ได้นี่เรามีการเรียนเป็นสองขั้นตอนคือเรียนวิชาแล้วก็เรียนการปฏิบัติขอให้ทราบไว้ล่วงหน้า So this means that here our way of practice begins with learning about the law of nature. We study the law of nature in order to understand how things work in this natural world of ours. This is the first thing. Then we practice. Practice is not to learn so much as learn through hearing or even thinking, but practice is to learn by doing and experiencing for oneself. Here, the first aspect of learning about the law of nature we do by studying the law of dependent origination, which we will discuss further.
Once there is enough understanding of this law of nature, then we are able to practice. And so we will also talk about and investigate the practice of mindfulness with breathing. The law of nature, studying the law of nature, enables us to understand how things work in this world. Practicing mindfulness with breathing will develop the mind so that the mind is able to practice according to the law of nature. We may understand the law, but not have the ability to follow it. And so we must train the mind with mindfulness with breathing in order to practice and live according to the law of nature, so that we live without any inner suffering, without any mental pain. สำหรับกฎเรื่องปฏิจจสมุปบาทนั่นสำคัญที่สุดเป็นหัวใจของพุทธศาสนาจนพระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นเรารู้จักเราผู้ที่ไม่เห็นปฏิจจสมุปบาทไม่รู้จักปฏิจจสมุปบาทนี้ไม่เห็นเราไม่รู้จักเราไม่เกี่ยวข้องกับเรานะดังนั้นเราจึงเรียนศึกษาความจริงหรือกฎความจริงเกี่ยวกับปฏิจจสมุปบาทนี้อย่างยิ่งอย่าง academic study ที่เดียวเรียนกันอย่างยิ่งเป็นเรื่องแรกก่อน The law of nature, which we call paticca samuppada, or dependent origination, this is the heart and essence of Buddhism. This is absolutely crucial and vital in Buddhism, to the point that the Buddha said, whoever sees paticca samuppada sees me. Whoever sees me sees the law of dependent origination. Anyone who doesn't see this law of dependent origination doesn't see me, doesn't see the Buddha, and has nothing to do with the Buddha. So to have any clue of what the Buddha is, one must see the law of dependent origination. This is how important it is in Buddhism. การที่เราต้องมีความทุกข์อยู่เป็นประจำวันทุกวันก็เพราะเราไม่รู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทเราไม่มีการปฏิบัติที่ถูกต้องตามกฎปฏิจจสมุปบาทมันจึงมีความทุกข์เป็นเรื่องประจำธรรมดาไปเสียมีลักษณะที่น่าหัวหรือน่าเศร้าว่าเรามีชีวิตที่กัดเจ้าของมีชีวิตที่กัดตัวเองกัดเจ้าของนั่นเพราะเราไม่รู้เรื่องปฏิจจสมุปบาท The fact that all of us have problems in our lives, the fact that we have suffering, pain, and all kinds of little internal conflicts and tensions and turmoils, this shows that we do not understand dependent origination. All of these forms of dukkha happen to us because we lack the understanding of dependent origination. When we don't understand the law of nature, then there's no way that we can live correctly. We don't live in harmony with nature and its law. And this discord or lack of harmony leads to all forms of suffering, of inner pain. So it's important to summon our abilities and concentrate them as best as we can on a study of
dependent origination that is thorough, clear, profound, so that we have some understanding then of how to live our lives without suffering. เรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจ6อย่างทุกคนมีและเราก็มีการรับอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะมาตามคู่ของมันตลอดเวลาเมื่อเราไม่รู้เรื่องกฎปฏิจจสมุปบาทเราก็มีการรับอารมณ์นั้นอย่างไม่ถูกต้องสิ่งเหล่านั้นก็กลายเป็นความทุกข์เกิดขึ้นมากลายเป็นความทุกข์เกิดขึ้นมาถ้าเรารับอย่างถูกต้องมันกลายเป็นไม่ทุกข์หรือมีความสุขเกิดขึ้นมาเราจึงต้องมีความรู้อย่างถูกต้องเรื่องปฏิจจสมุปบาทในการที่เราจะรับอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นประจำวันทุกวันทุกวันให้มันถูกต้อง We have eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. And these senses of ours are experiencing objects in the world constantly. When we experience the objects of the world, if we do so without adequate understanding of dependent origination, then it becomes suffering. We turn our experience into suffering and inner pain if we lack this necessary understanding of the law of nature. If, however, as we experience sights, sounds, smells, tastes, touches, and mental phenomena, if we experience these things with sufficient understanding of dependent origination, then our experience will not become suffering. It will not be painful. So it's imperative to study this matter thoroughly so that we can live in this world and experience this world without suffering. พระพุทธเจ้าทรงยืนยันตรัสยืนยันตายตัวว่าความสุขและความทุกข์สองอย่างนี้ไม่ได้มาจากผลของการกระทำในชาติก่อนไม่ได้มาจากกรรมเก่าหรือผลของการกระทำในชาติก่อนและก็ไม่ใช่เป็นการบันดาลของอีโสระซึ่งมีความหมายเท่ากับคำว่า God ไม่ใช่การบันดาลให้เป็นของ God แต่ว่าสุขและทุกข์นี้มันมีเพราะว่าเราปฏิบัติถูกหรือไม่ถูกต่อกฎของปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง The Buddha declared and insisted that happiness and suffering do not occur due to old karma, that is, actions in past lives. The Buddha insisted that the happiness and suffering of this life is not dependent upon actions in past lives. Further, he insisted that happiness and suffering in this life is not determined by Isvara. Isvara has the meaning of God. This was the word in the Buddha's time for God. The Buddha said that our happiness and suffering is not determined or created by God. Instead, he said, happiness and suffering here and now in this life occur depending on whether we act correctly or incorrectly regarding the law of nature. Only this determines
whether there is happiness or suffering in our lives. ด้วยเหตุที่ความทุกข์และความสุขมันขึ้นอยู่กับการปฏิบัติผิดหรือปฏิบัติถูกต่อกฎปฏิจจสมุปบาทดังนั้นเราต้องพยายามอย่างยิ่งที่จะศึกษาเรื่องนี้ขอท่านทั้งหลายอย่าได้เห็นเป็นเรื่องเล่นๆหรือท่านเบื่อหน่ายไม่อยากจะศึกษาเพราะถ้าศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาทก็คือการศึกษาหัวใจของพุทธศาสนาศึกษาหัวใจของสิ่งที่เรียกว่าธรรมะแล้วท่านก็จะเอาไปใช้ควบคุมชีวิตนี้ได้ไม่ให้มันเป็นทุกข์เพราะอาศัยการปฏิบัติที่ถูกต้องตามกฎของปฏิจจสมุปบาท When all happiness and suffering in this life depends on how we act in terms of this law of nature, the law of dependent origination, then we had better do our best to understand this. Please don't think that it's just something to play with, that it's something for intellectual games or for argument or so on. Or please don't think that it's dry and boring or anything like that. Instead, please come to appreciate, look at it and see its importance in our lives so that you are all able to study it adequately, so that you are equipped with an understanding of the law of nature that will enable you to live rightly, in harmony with this law. This law of dependent origination, it's the heart of Buddhism. It's understanding this is necessary to understand Buddhism. And further, it's the heart of the law of nature, or of Dhamma. This law of dependent origination is the essence of Dhamma. And so it is worthy of all the attention and investigative powers that we can bring to it. ใจความที่สั้นที่สุดของปฏิจจสมุปบาทที่ควรทราบไว้ล่วงหน้าเดี๋ยวนี้ก็มีว่าเมื่อตาเป็นต้นได้เห็นรูปคือรับอารมณ์แล้วเกิดวิญญาณทางตาทำหน้าที่อยู่เราเรียกว่า contact คือผัสสะตอนนี้ต้องการความรู้ทางปฏิจจสมุปบาทอย่างยิ่งถ้าไม่มีความรู้ทางปฏิจจสมุปบาทเราจะมีcontact ที่โง่ที่จะนำไปสู่ความทุกข์คือมันมีผัสสะโง่แล้วก็มี feeling ด้วยเวทนาโง่แล้วมันก็ให้เกิดความอยากที่โง่คือตัณหาแล้วมันเกิด attachment เป็นอุปาทานมีความคิดโง่ถึงที่สุดว่ามีตัวกูมีของกูแล้วมันก็รับเอาสิ่งต่างๆมาเป็นเรื่องของตัวกูของกูด้วยความโง่มันก็เป็นทุกข์ใจความสั้นๆของปฏิจจสมุปบาทมีเท่านี้ We should tell you in advance the essential meaning of dependent origination so that you have a chance to begin understanding it right away. The essence of paticca samuppada is that we have eyes, and in the world there are visual objects. When the eye and a visual object, a sight, interact, there will arise eye consciousness, which is consciousness of the object, depending upon the eye, the sense organ of the eye. These three things together, the eye, the object, and the eye consciousness, are called contact, or in this case, eye contact. The same thing happens for the ears, the nose, the tongue, the body, and the mind sense organ.
at this moment of contact, when the I, the object, and consciousness work together, this is where we need our understanding of dependent origination. If we understand dependent origination at this moment of contact, where we in the world meet and interact, this will happen without suffering. The experience will not be a problem. However, if we lack this understanding of dependent origination, there will arise an ignorant feeling towards this contact. We'll feel about it in an ignorant way. This will lead to foolish, blind desire. This desire will then be the basis for attachment, which is deluded thinking that ends up thinking, I am, I exist, this is mine. When there is this existence of the ego, of the self, then it grabs onto things in the world and takes them to be mine. And in this way, life is turned into suffering. This is what will happen if we experience things, if contact occurs without an adequate understanding of dependent origination. ทีนี้ปัญหามันก็มีอยู่ว่าแม้เรามีความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทว่าเป็นอย่างนี้แล้วแต่เราก็ปฏิบัติไม่ได้เพราะว่าร่างกายเพราะว่าจิตใจของเรามันยังไม่สามารถยังไม่มีความเหมาะสมดังนั้นเราจึงต้องทำการปฏิบัติที่เรียกว่า practice นะต่อร่างกายต่อเวทนาหรือ feeling ที่มารู้สึกทางกายแล้วก็ต่อจิตซึ่งเป็นตัวนำอยู่ในทางกายและความจริงต่างๆของธรรมชาติซึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเป็น4อย่างเรียกว่าอานาปานสติถ้าเมื่อเราประสบความสำเร็จในการปฏิบัติอานาปานสตินี่แล้วเราจึงจะสามารถควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทในลักษณะที่มันจะไม่เกิดความทุกข์ได้เลย Now, even if we understand this law of nature, we may not always be able to practice according to it. Although we have the understanding, we may not have the ability to stop the flow of dependent origination, and so then our suffering will still arise. For this reason, then, we need a way of practice to develop the ability to practice according to this understanding. We need a way of practice that relates to the body, that enables us to understand and master the body, to understand and govern the feelings of pleasure, displeasure, and in-between feelings which arise towards our experiences. We need to understand and master the mind, which is that which leads or orders the body. And then we need to understand the facts of nature which are related to the body and mind. Anapanasati, or mindfulness with breathing, is a way of practice which will lead to developing these abilities regarding the body, feelings, mind, and natural facts, so that we then have the ability to practice correctly in line with the law of dependent origination. So then we will match understanding with ability and can therefore live without suffering.
จึงขอยืนยันย้ำอีกทีหนึ่งว่าแม้ว่าท่านจะมีความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทอย่างเพียงพอแต่ถ้าท่านบังคับจิตไม่ได้ความรู้นั้นจะไม่ใช้เป็นประโยชน์อะไรได้ยังไม่เป็นประโยชน์แก่ท่านจนกว่าท่านฝึกการบังคับจิตได้ความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทจึงจะเป็นประโยชน์แก่ท่านโดยสมบูรณ์คือขจัดความทุกข์ออกไปได้โดยหมดสิ้นขอให้ตั้งใจเป็นพิเศษในการที่จะฝึกการบังคับจิตเป็นอันดับที่สอง So we would like to stress to you again that although you may understand dependent origination, if you can't control your mind, then you won't be able to practice correctly. You won't be able to put this understanding into effect, or at least you can only do so partially. So it's very important to practice until you can master the mind, so that then not only will there be the understanding, but we can put that understanding into practice perfectly, completely, when we can control the mind. So please do your best to practice in able to control the mind, to order and discipline the mind, so that, and only then will we be able to put our understanding of dependent origination into practice fully. Please be most interested in this practice. สรุปเรื่องอานาปานสติโดยย่อก็คือสิ่งแรกที่ท่านต้องรู้และควบคุมบังคับให้ได้นี่ก็คือร่างกายให้มีร่างกายที่เหมาะสมที่จะรู้แต่ว่าเราบังคับร่างกายโดยตรงไม่ได้เราบังคับโดยอ้อมคือบังคับลมหายใจเพราะว่าร่างกายนี่มันขึ้นอยู่กับลมหายใจเราบังคับลมหายใจได้ถูกต้องก็บังคับลงมาถึงร่างกายถูกต้องเราจึงมีร่างกายเหมาะสมคือสงบเย็นคือพร้อมที่จะมีจิตใจหรือมีการปฏิบัติต่อไปได้ข้อแรกรู้เรื่องร่างกายและบังคับร่างกายให้อยู่ในการควบคุมของเรา To explain in brief what mindfulness with breathing is about, the first thing that we need to know about and master is the body. We need to be able to master these bodies so that they are fit and appropriate for our practicing according to the law of nature. However, it's not possible to control the body directly. So what we do is we learn to use the breathing to master the body. The body is dependent upon the breathing, and so the breathing can be used to govern and regulate these bodies in order to have bodies that are fit and ready for further development and practice. This means a body which is calm and cool. This is the body that is appropriate to be a foundation for a mind that is calm, cool, and able to understand on a deeper level. ที่สิ่งที่สองถัดมาก็คือเวทนาหรือ feeling ท่านก็จะต้องมองเห็นด้วยตนเองว่าเราอยู่ด้วย feeling ทุกวันมันเต็มไปด้วย feeling พอใจบ้างไม่พอใจบ้างกลางๆบ้างมันเต็มไปด้วย feeling โลกทั้งโลกมันก็คือ feeling ถ้ามันไม่มี feeling โลกมันก็ไม่มีทั้งโลกมันรวมกันให้ feeling แก่เราแล้วเราจึงมี feeling ที่เราบังคับมันไม่ได้ feeling มันก็ทำให้เราเกิดความคิด
ที่ไม่ถูกต้องความคิดที่ไม่ถูกต้องความคิดที่จะนำไปสู่ปัญหาสู่ความทุกข์คือความโง่นั่นเองคือว่าแม้ว่าเรารู้อยู่เราก็ยังบังคับไม่ได้เพราะเราจึงต้องฝึกบังคับ feeling โดยตรงที่ feeling จนเรารู้จัก feeling ดีเราบังคับได้ตามที่เราต้องการให้มันคิดอย่างนี้ก็ได้ไม่ให้มันคิดอย่างนั้นก็ได้ให้มันไม่คิดเลยก็ได้นี่เราบังคับ feeling ก็เท่ากับเราบังคับโลกได้ The second thing are the feelings. This world of ours is full of feeling. The world is full of things which cause feelings for us, or which are the source of feelings. Without feeling, it would be as if the world didn't exist for us. Now, feelings are crucial because everything in the world is experienced with feeling. Sometimes the feeling is pleasant, it feels good. Sometimes it's unpleasant or dissatisfying. And sometimes there are kind of middling sort of feeling which isn't quite pleasant, but it's not quite unpleasant. These kinds of feelings can be very powerful. If we don't understand them, then they will lead to all kinds of thoughts, and these thoughts will tend to be foolish, if not downright stupid. And these stupid thoughts can get us into all sorts of problems. So first of all, we need to understand the feelings, what they are, how they occur, and what influence they have upon the mind. But again, understanding them is not enough. We need also to be able to control them. We must train the ability to master the feelings. This means to, when certain feelings arise, to not think in certain ways, in certain harmful ways, to train the mind to be able to think in beneficial ways, no matter what the feelings, or to not think at all. To train the mind in this way, then, to have an understanding of, and then to develop the ability to control the feelings, will prevent the feelings from causing us any problems. When we can do this, it's to have mastery over the world. To master the feelings is to master the world, because all things in the world can enslave us due to the feelings that come with things. This is the second part of our practice of meditation. สิ่งที่สามถัดไปก็คือ สิ่งที่เรียกว่าจิตบทเรียนก็คือการบังคับจิตเราจะต้องรู้เรื่องจิตโดยประการทั้งปวงแล้วก็ฝึกฝนการบังคับจิตให้เป็นไปตามที่เราต้องการจิตเป็นอย่างไรบ้างที่แล้วมาแต่คนหลังเราก็รู้ว่าเราบังคับมันไม่ได้ เดี๋ยวนี้เราจะฝึกโดยวิธีนี้จนบังคับได้ให้มันพอใจยินดีกล้าหาญร่าเริงก็ได้ให้มันแน่วแน่มั่นคงสเตเบิลที่สุดก็ได้แล้วก็ให้มันปล่อยไม่ attach สิ่งใดหมดเลยก็ได้ในสามความหมายนี้สำคัญที่สุดของการบังคับจิตเราต้องบังคับจิตได้สิ่งต่างๆจึงจะเป็นไปตามที่เราต้องการนี่เป็นบทเรียนหมวดที่สาม The third thing to work with is the mind. So here we study the mind until we understand it in all its aspects and conditions. We study this mind until we have a thorough and subtle knowledge of all the forms and shapes the mind can take. Once there is this understanding, then we train the ability to master the mind. We
learn to make the mind, to put the mind in whatever state or condition we wish. We can train the mind to be delighted, to be glad and joyful no matter what the situation, to immediately make the mind joyful. This is one way of training it. Another way is to make the mind firm, to collect it so that it is absolutely stable and unshakable. This is another way of training the mind. And further, we train the mind to let go. We train it so that it is free of all things, so that it isn't enslaved or attached to anything. So we study the mind to understand it, and then we train it in order to master it in these ways. This is the third aspect of practicing mindfulness with breathing. สำหรับคำว่าจิตมั่นคง the firm mind มันมีความหมายพิเศษ stableness มีความหมายพิเศษเป็น3อย่างว่ามันสะอาด มันไม่มีกิเลสแล้วมันก็มีโฟกัสรวมจุดเดียวแล้วมันก็แอคทีฟที่สุดเนี่ยต่อเมื่อมันได้ทั้ง3นี้จึงจะเรียกว่ามีจิตมั่นคง When we speak about the firm, stable mind, there's a special meaning here which you need to understand. This firm mind has 3 aspects or qualities. The first is that it's perfectly clean. It's pure. There's nothing dirtying it or messing it up in the least. Then its energy is gathered together, collected and focused into a single point. And then this mind is perfectly active. It's perfectly ready to do whatever needs to be done. It's the mind that's absolutely ready to perform its duty. These 3 qualities of cleanliness, of being focused onto a single point, and of active readiness are the qualities of the firm, stable mind. ท่านไม่อาจจะฝึกมันได้สำเร็จภายใน10 วันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าขอร้องให้ท่านมีความรู้เพียงพอความรู้ถูกต้องเอาไปสำหรับจะฝึกต่อไปฝึกต่อไปฝึกต่อไปจนท่านฝึกได้สำเร็จในเรื่องเกี่ยวกับการฝึกจิตนี่ขอให้บอกไว้เป็นล่วงหน้าอย่างนี้ท่านอย่าได้ท้อถอยแม้จะฝึกไม่ได้ใน10 วันก็ขอให้มีความรู้พอสำหรับจะไปฝึกต่อไปจนได้สักวันหนึ่ง Now, although this is something most important, you probably won't be able to train this ability within a mere 10 days. So, please use this opportunity to get the information you need about how to practice. Please use this opportunity to develop an understanding of how to practice so that even after the 10 days are over, you can continue practicing until one day you are able to do this. Please don't get frustrated by judging yourself or having unrealistic expectations. In 10 days, it's probably not possible to be able to do this. But you can learn how, and you can begin to practice doing so that when you leave in 10 days, you'll take with you an adequate understanding about how to train and control the mind. Please understand this properly so that you can avoid wasting your time with frustration, with judging yourself, and other useless states of mind. ทีนี้สิ่งที่4ที่เราจะต้องปฏิบัติต่อนั่นก็คือกฎความจริงหรือความจริงของธรรมชาติ
ซึ่งเราเรียกว่าธรรมเฉยๆธรรมะเฉยๆนั่นมันคือกฎความจริงของธรรมชาติมันเกี่ยวข้องกับเรามันครอบงำเราอยู่มันควบคุมเราอยู่เราจะต้องรู้จักเราจะต้องปฏิบัติต่อให้ถูกต้องเราจึงต้องปฏิบัติต่อสิ่งนี้เป็นบทเรียนที่สี่เรียกว่ากระทำต่อความจริงของธรรมชาติที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรา The fourth aspect of this practice has to do with Dhamma. Dhamma here means the law of nature or the law of the reality of nature. We call this Dhamma or Dharma. This is the thing that we must understand. However, it's not something that we can control. Rather, we control ourselves so that through understanding Dhamma, the law of nature, to control ourselves so that we act in harmony with it, so we behave correctly in line with the law of nature's reality. This is the fourth aspect of this kind of meditation. กฎของธรรมชาติมีลักษณะเหมือนกับกอดพระเป็นเจ้าเราไปบังคับไม่ได้เรามีแต่จะปฏิบัติให้ถูกต้องจนไม่มีความทุกข์แก่เรารู้เท่าที่เราจะปฏิบัติต่อให้ถูกต้องจนไม่มีความทุกข์แก่เรานี่เราจะต้องศึกษาเข้าใจในการที่จะรู้จักและกระทำต่อสิ่งที่เรียกว่ากฎความจริงของธรรมชาติ The law of nature is just how is like God, or is like the way they talk about God, meaning we can't control this law of nature. Rather, it is something to be seen and understood. And then we use that understanding to control ourselves so that we act rightly towards this law of nature. So it's important for us to study carefully this law and to see it deeply as it works within us so that we start to act in line with this law. We can't control it, but we can be in harmony with it. We can act correctly as it dictates for us. กฎความจริงของธรรมชาติเช่นเรื่องอนิจจตาความไม่เที่ยงทุกขตาความเป็นทุกข์อนัตตาความไม่ใช่ตนนี่มันทำให้คนเป็นอันมากต้องนั่งร้องไห้อยู่ต้องฆ่าตัวตายอยู่มากมายแล้วเพราะมันปฏิบัติผิดต่อกฎเหล่านี้ถ้าเรารู้กฎเหล่านี้ดีปฏิบัติต่อถูกต้องแล้วมันได้ผลตรงกันข้ามคือเราจะไม่มีความทุกข์เลย This law of nature, this reality of nature, is to be seen as it is. This means seeing the constant change and impermanence of everything in the world, to see the quality of painfulness in all these changing things, and then to see the fact that all these painful, impermanent things are not I and not mine. These facts of nature, these three facts, cause people to cry constantly. People are whining and moaning and crying because they don't see these truths, and so their life is full of suffering, to the degree that there are many people who've even gone and killed themselves because they have not understood the truth of life. However, if we understand these basic facts of impermanence, painfulness, and not I, not mine, then there's no need to cry, there's no need to suffer, and surely there's no need to kill ourselves. เมื่อเรารู้ความจริงของธรรมชาติโดยเฉพาะสามอย่างนี้อนิจจังทุกขังอนัตตานี่
มันทำให้เราหายโง่มันทำให้เราฉลาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งทำให้เราไม่ไป attaching กราบสู่สิ่งใดสิ่งใดหลุดออกมาจะได้อย่างนี้นั่นน่ะประโยชน์สูงสุดคือว่ามันจะละลายความยึดมั่นถือมั่นของเราในตัวตนเรื่อยไปจนกระทั่งมันหมดไปจนมันหมดไปแล้วเราก็อยู่เหนือความทุกข์โดยประการทั้งปวง Understanding these truths of nature helps us to recover from our stupidity. When we don't see things as they are, this is a stupidity. But as we start to see and understand the facts of life, then we can overcome, we can recover from our foolishness. When we are not foolish, then we stop grasping at things in the world. We stop clutching at them as ourselves and as our possessions. And so by replacing foolishness with wisdom, especially the understanding of impermanence, painfulness, and not self, not I, not mine, in this way we overcome our stupidity, and then there we are above all suffering. Our minds are raised above any possibility of suffering again. ข้อนี้เราต้องเอาตัวเองเป็นบทเรียนนะเรากำลัง attach to อะไรกำลัง grasping at อะไรกำลัง clinging to อะไรนี่เราต้องดูตัวเองเป็นบทเรียนให้เห็นข้อนี้อยู่ให้เห็นข้อนี้อยู่ให้เห็นปัญหาที่แท้จริงคือข้อที่เรากำลัง attach อะไรอยู่แล้วก็กำลังเป็นทุกข์เพราะสิ่งนั้น For this we need to take ourselves as the lesson. You can't go learning this in someone else. We take ourselves as the lesson. We need to look carefully that right now, what am I attaching to? What am I grasping at? Right now, what am I thinking of? To be aware as clearly as we can at this moment, what am I attaching to? And seeing that this attachment causes conflict and suffering. If we can study this within ourselves, we have the means to get free of future suffering. We need to look at this, though, only within ourselves. ขอให้ดูให้เห็นชัดที่สุดว่าเรา attach ในสิ่งใดเราเป็นทาสslaveของสิ่งนั้น Please look and see most clearly that when we attach to anything, then we are the slave of that thing. เรา attach กันอยู่ทุกวันไม่มีว่างเว้นattach ใน positive thing สำหรับจะรักจะเอาจะ attach ใน negative thing สำหรับจะฆ่าจะทำร้ายจะเบียดเบียนเราเป็นทาสของ positive และ negativeness อยู่ตลอดเวลา We're like this day in and day out without any break or gap, constantly attaching and clinging to things. We cling to positive things in order to love them. We cling to negative things in order to hate them. And so constantly, day in and day out, we're creating suffering for ourselves. Look until you see this most clearly. ขออภัยที่พูดว่าทั้งโลกนี่กำลังพูดถึงเสรีภาพอย่างโง่เขลาเสรีภาพโง่เสรีภาพที่แท้จริงเขาไม่รู้จักและเขาไม่ได้พูดถึง Forgive us for saying so, but now the whole world is talking about a stupid kind of freedom. They're talking about freedom, but it's
and upside down freedom. They don't know about, and so they don't say anything about true freedom. เรารักสิ่งใดเราเป็นทาสของสิ่งนั้นเราเกลียดสิ่งใดเราเป็นทาสของสิ่งนั้นเราโกรธสิ่งใดเราเป็นทาสของสิ่งนั้นเราตื่นเต้นในสิ่งใดเราเป็นทาสของสิ่งนั้นนี่เรียกว่าเราเป็นทาสของทุกสิ่งที่มาเกี่ยวข้องกับเราในแง่ของ positive บ้าง negative บ้างเราเป็นทาสที่แท้จริงไม่มีเสรีภาพเลย When we love something, then we're the slave of it. When we hate something, then we're the slave of it. When we're angry at something, then we're its slave. When we're excited about something, then we're its slave. And so all the things that are involved in our lives, we become slaves to them in this way. And when we're slaves like this, from minute to minute, there is no genuine freedom. และที่มันหน้าหัวหน้าขันหรือจะขออภัยพูดว่ามันบ้าที่สุดนะคือมันเป็นธาตุตัวเองมันเป็นธาตุตัวเองธาตุอัตตาอัตตนิยาของตัวเองที่มันมีความโง่และแอดแทชสิ่งต่างๆมาเป็นของตัวเองเนี่ยมันเป็นธาตุของตัวเองไม่มีเสรีภาพเหลืออยู่เลย And finally, what is most ridiculous, excuse us for saying so, what is actually quite insane, is that we're the slave of ourselves. We're even slaves to ourselves. We attach to the self. And so there's no freedom left at all because of the insanity of clinging to self. There's not even the least bit of freedom remaining. เราโง่ในเรื่องนี้จนชีวิตของเราเองมันกัดตัวเองชีวิตนี้มันกัดเจ้าของเพราะเรามีความโง่ไม่รู้ความจริงในเรื่องนี้ที่เราเป็นทาสของสิ่งต่างๆทั้ง positive ทั้ง negative. When we are foolish regarding these things, then our life bites us. Our own lives chew on us and bite us because we're stupid about these things. We lack true freedom in our lives, and there is way too much suffering in our lives because of our foolishness, because of our lack of wisdom regarding these things. มันจะยิ่งกว่า stupid ยิ่งกว่า crazy แต่เราไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแต่คำพูดว่าอะไรที่เรามีความเป็นทาสของตัวเองมีชีวิตของตัวเองกัดตัวเองนี่คุณไปหาคำพูดเอาเองว่าจะเรียกว่าอะไรดี In fact, it's worse than stupid. It's more than crazy. This being a slave to oneself, being enslaved to the self. This is more stupid, more crazy than we can put into words. So just go off and find out the best word for it on your own and see how crazy and ridiculous this situation is. ที่นี่ถ้าเราประสบความสำเร็จในการปฏิบัติอานาปานสติหมวดที่4คือรู้ธรรมะที่เป็นกฎของธรรมชาติจนปฏิบัติถูกต่อกฎของธรรมชาติและปัญหาเหล่านี้จะไม่มีจะไม่เป็นทาสของตัวเองชีวิตจะไม่กัดตัวเองจะปฏิบัติถูกต่อทุกสิ่งทั้งที่ทุกสิ่งเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา If one practices the fourth part of mindfulness with breathing, then one will be able to live. One will first understand this reality of nature. One will know the way things really are. And then one will be able to live
in line with these truths. And then all of these problems will disappear. All of this stupidity and craziness will disappear, and there will be genuine freedom. ขอพูดอีกแถมพกสักหน่อยว่าถ้าท่านเป็นคริสเตียนขอให้ท่านสนใจคำพูดเพียงประโยคเดียวของกอดที่พูดกับคู่ผัวเมียอาดัมและอีฟว่าเธออย่ากินผลไม้ของต้นไม้ที่ทำให้รู้จักดีชั่ว knowledge of good and evil อย่าไปกินข้าวนะเขาจะเป็นทาสของ good and evil ไม่อยู่เหนือ good and evil นี่ความหมายเดียวกันกับในพุทธศาสนา Let us add for those of you who are Christians or from a Christian background, please don't forget the one sentence in the Bible where God spoke directly to Adam and Eve. This one sentence is the only place in the Bible where God spoke directly to a human being. And in that, God warned them to not attach to the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. He warned them, don't go in attaching to good and evil. If you do, you'll become their slaves, and then you will die. This one sentence in the very beginning of the Old Testament, this is not only the most profound commandment of God, but it's also exactly the same as the heart of Buddhism. Those of you who are Christians or have any interest in Christianity, please don't ever overlook this most important sentence in the Christian Bible. ถ้าเราอยู่เหนืออิทธิพลของ good and evil เราก็อยู่เหนืออิทธิพลของ positive และ negative โดยสิ้นเชิงนั่นนี่เรียกว่าเหนือทั้งหมดเหนือสูงสุดจนไม่มีคำพูดจะเรียกขอให้ท่านสนใจอิสรภาพเสรีภาพในความหมายอย่างนี้ If one is beyond the influence of good and evil, then one is beyond all influence of positive and negative also. And this means that we are thoroughly beyond the influence of anything. This means there's nothing that can enslave the mind. There's nothing anywhere that can have power over the mind. And then the mind is so above things that there's no word to describe it. The mind is above being above, or beyond being above everything. เหนือ positive เหนือ negative นั่นคือเหนือทุกอย่างเหนือดีเหนือชั่วเหนือบุญเหนือบาปเหนือนรกเหนือสวรรค์เหนือแพ้เหนือชนะเหนือได้เหนือเสียเหนือบวกเหนือลบเหนือความเป็นผู้หญิงเหนือความเป็นผู้ชายด้วยเหนือทุกคู่ทุกคู่แห่งตรงกันข้ามแพ้ opposite ทุกคู่หลายร้อยคู่ทีเดียวอยู่เหนือหมดเลย To be above good and evil is to be above all the pairs of opposites. This means to be beyond all duality. All the pairs such as to be beyond good and evil, to be beyond happiness and suffering, to be beyond heaven and hell, to be beyond right and wrong, to be beyond positive and negative, winning and losing, getting and losing, male and female, and on and on and on. All the dualisms that people believe in. In this way, the mind can be beyond them, can transcend them all. ที่สำคัญที่สุดคือเหนืออำนาจของกิเลส
เหนืออำนาจของเวลาที่ทำให้เรามีปัญหามีความทุกข์เหนืออำนาจของเวลานี่ไม่ใช่เล่นเวลาไม่มีอิทธิพลแก่เรานะนี่เรียกว่าเหนือเพราะว่าเราสำเร็จประสบความสำเร็จในการรู้ความจริงของธรรมชาติอย่างที่ว่ามาแล้ว Most important is to be above beyond the influence and power of the defilements. It's to be beyond the influence of time which causes us so many problems. To beyond all these preoccupations and obsessions is to be totally free, to have no more problems, and to be utterly beyond all suffering. Please be most interested in this. มองดูให้ดีๆมันมีอะไรบ้างที่ไม่มีลักษณะเป็น positive และ negative แก่ท่านในชีวิตประจำวันมันไม่มีอะไรที่ไม่เป็น positive และ negative แก่ท่านก็เลยเป็นทาสของมันจงอยู่เหนืออิทธิพลของ positive และ negative เถิดเป็นศาสนาวิทยาศาสตร์ก็ได้นั่นแหละคือธรรมะสูงสุด Look at your own lives and you'll see that there isn't everything in your ordinary daily life that isn't either positive or negative to you. Everything in your lives either is positive or negative for you. And so this means that you're the slave of all these things. Look at your lives carefully and see how we still are unable to free ourselves from all these things that we take to be positive and negative. อานาปานสติมี4หมวดที่1รู้จักและควบคุมกายได้หมวดที่2รู้จักและควบคุมเวทนาได้หมวดที่3รู้จักและควบคุมจิตได้หมวดที่4รู้จักและควบคุมอิทธิพลของกฎของธรรมชาติได้ Anapanasati has 4 parts. The first is to know and be able to master the body. The second is to know and be able to master the feelings. The third is to know and master the mind. And fourth is to know, to understand and be able to master the influence of the law of nature. ท่านไม่อาจจะปฏิบัติได้สำเร็จภายใน10 วันแต่ขอให้ท่านเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งสำหรับปฏิบัติต่อไปจนกว่าท่านจะประสบความสำเร็จ You probably won't be able to finish this practice in just 10 days. But please do your best to understand it clearly, to know what needs to be done and how to do it, so that you can continue practicing after the 10 days and eventually be successful. ขอให้ท่าน สนใจทั้งหมดมีความพอใจความกระหายมี appetite เพียงพอที่จะปฏิบัติมันให้สำเร็จให้มีชีวิตนี้เป็นการศึกษาที่ถูกต้องมีการศึกษาที่ถูกต้องชนิดนี้ประจำอยู่ในชีวิตของท่าน So please, may you, all of you, consider these matters carefully, and then have an appetite for studying these things carefully, so that your whole day will be
an intimate, subtle, sensitive, and profound study of this reality. Please have an appetite for this study, and then you will find success in it and in your lives. คำว่า study จะมีความหมายอย่างไรอาตมาไม่ทราบแน่แต่ว่าคำว่า study นี่เขาใช้เป็นคำแปลของคำว่าศึกษาหรือศิกขาโดยภาษาบาลีนั้นขอบอกท่านทั้งหลายว่าท่านจงมีศิกขาหรือมีศึกษาอย่างถูกต้องศิกขาหรือศึกษานี่แปลว่าดูเองเห็นเองรู้เองปฏิบัติเองข้อแรกต้องดูเองดูตัวเองดูในตัวเองดูในตัวเองนี่แล้วขั้นที่สองเห็น look and see เห็นพอเห็นแล้วจึงจะรู้ know to know ทุกอย่างที่เกี่ยวกับสิ่งนี้และจึงกระทำมีcommitment กระทำเนี่ยนี่เรียกว่า study ในภาษาบาลี study ในภาษาอังกฤษจะอย่างไรก็ไม่ทราบขอใช้ study ในความหมายในภาษาบาลีดูเห็นรู้ทำสี่อย่าง This word study in English is something that we don't exactly know what the meaning is. Especially we don't know exactly how you understand the word study. But this is used to translate a Thai word siksa or a Pali word sikha. And this is a crucial word, and we would like for you to understand it in the way we mean it. For us, the word study or siksa has a very profound meaning. It means to look oneself, to see oneself, to know oneself for and by oneself, and then to practice oneself. This is very important. Study or siksa must include all of these. First we look within ourselves. It's not a matter of looking outside, it's looking within. Look within until we see. We look and see. And we keep seeing and seeing until this seeing becomes very firm and clear knowing. We see, then we know, and we know. And from this knowing there arises a commitment to practice. So there is this commitment that comes from understanding, and then we practice according to what we have looked, seen, and understood within ourselves. This is study. Study or siksa for us is not a matter of reading books. It's not even a matter of listening to talks like this. This is just preparation for study. The real study is the looking within, seeing within, understanding oneself by oneself, within oneself, and then practicing according to the truth that we have seen within ourselves. We hope that this understanding of the word study will be of value to you. ขอให้ท่านสังเกตสักหน่อยว่าแม้การศึกษาในระดับ Academy Study ในโลกนี้มันก็ไม่ครบทั้ง4อย่างนี้ไม่ขึ้นมาถึง4อย่างนี้เพราะมันจึงไม่สำเร็จมันแก้ปัญหาในโลกไม่ได้ Please observe that even the highest level of education in this world, even the best universities or institutes in this world, that none of them are complete in terms of these 4 aspects of study. None of them include all 4 aspects. So they're all incomplete. ขอยืนยันในที่สุดว่าถ้าท่านมีการศึกษาประกอบด้วยแฟกเตอร์4นี้แล้ว
ท่านจะเรียนรู้อานาปานสติอย่างทั่วถึงท่านจะเรียนรู้ปฏิจจสมุปบาทอย่างทั่วถึงท่านจะปฏิบัติอานาปานสติอย่างถูกต้องครบถ้วนสำเร็จประโยชน์เป็นประโยชน์กับชีวิตถึงที่สุดไม่มีอะไรดีกว่า So let us impress upon you the fact that if you are able to study with all four of these factors, if your study includes all four of these factors, then you will be able to understand dependent origination thoroughly and profoundly and completely. And you will be able to practice mindfulness with breathing in all its aspects successfully and in a way that is of great value and benefit to your lives. ขอให้ท่านผู้มานี้อย่างไม่มีเสรีภาพจงกลับไปอย่างเป็นผู้มีเสรีภาพขอให้ท่านผู้มาอย่างทัวริสต์และกลับไปอย่างพิลกริมทุกท่านเถิด So may all of you who have come here without any freedom, may you leave as people who are free. All of you who have come here as tourists, may you leave as pilgrims. ขอยุติการบรรยายขอบคุณเป็นผู้ฟังที่ดี So allow us to end today's talk. We thank you for being good listeners. We'll see you again here tomorrow morning at 5 a.m.